terrible. Señoras, señores, este es el mejor momento para dar comienzo al siguiente segmento. Ya me tenés cansada con tus ronquidos, Nuestra sección destinada a aconsejar a aquellas personas que roncan mucho para que eviten esta desagradable costumbre. Sí, hay que hacer una salvedad antes de empezar el informe, que el roncador Sí. en general es negador de su condición. Sí. Sí, el testigo es el que está al lado. Sí, Es el que se da Claro, por cuenta. ejemplo, Moreira ronca todo el tiempo. ronca, Sí, bueno, señor. yo hace poco me asumí como un roncador porque toda la Sí. gente que durmió conmigo me Sí. dijo... Sí, Sí, señor, sí. parece una Únicamente, avioneta. hablaba de eso, de ninguna otra cosa. Claro, entonces digo... Parece Bueno. que estuviera Me adentro. acuerdo siempre, no puedo evitar cantar la milonga Cobrate y dame el vuelto. A ver. Aquí ronco yo, señora, y oiga lo que estoy batiendo, pa' que así vaya sabiendo. Bueno, el ronquido puede ser inofensivo, pero molesto. Y sobre todo para los compañeros de cama. Disculpe que Claro. sea Sí, sí. así tan directo en mi expresión. Compañero de cama. Sí, Bueno, sí. sí, claro. Los ronquidos son motivos de discusión. Sí, sí. ¿Por qué? Y porque, como acaba de decir Barton, el roncador es también negador. Sí, Claro, primero ya- es un negador. Imagínese a la pobre mujer que duerme con el neato, le dice, che, ¿qué pasa? ¿Qué pasa? Dice el roncador. No ronques más, estás roncando. No ronco, yo no ronco. No, Y se da sí, vuelta y sigue durmiendo. Bueno, ese matrimonio no va a durar mucho. Me dicen acá Sí. la profesión que no eran un matrimonio. Ah, Menos Bueno. va a durar entonces. Por eso también muchas parejas hoy por hoy están adoptando la modalidad de dormir cada uno en una habitación distinta. Y con una persona diferente, sí, Bueno, señor. Bueno, no hay que desesperarse. Existen algunas medidas que pueden ayudar a sobrellevar el problema. Algunos cambios en tu estilo de vida, macho, colaborarán para que ya no haya sonidos indeseables al dormir. señor, por favor. ¿Qué sonido indeseable? Es importante estar atentos, que los ronquidos no solo sean ruidos guturales. Si al despertar estamos sin aliento o Sí. cansados durante el día, es probable que se trate de una apnea del Sí. sueño, que Sí, no sé señor. lo que es, pero seguro que es eso. Si es una apnea, quiere decir que finalmente con el ronquido usted se oxigena muy poco durante la noche. Y tiene que ir a un especialista, porque la apnea del sueño puede causar hipertensión, Sí. entre otros problemas graves, que seguramente estará Víctor Heredia. No, por- otros Siempre problemas. dice que cada vez que quieren nombrarlo a él, dice entre otros. Y entre No, otros pero esto es Víctor otro Heredia. problema. Bien. ¿Qué cosas ayudan a dejar de roncar? Primero, evitar tomar alcohol 3 horas antes de acostarse. Ah, sí, ¿y qué voy a tomar? En la merienda. A las 6 de la tarde tiene que escabiar. Bueno, no. para eso para algunas personas es un gravísimo problema y para otros no existe. Ingerir bebidas alcohólicas, amigos nuestros, hace que los músculos de las vías respiratorias se aflojen durante el sueño Sí, y señor. eso promueva los ronquidos. Después, no hay que ingerir medicamentos que relajen los músculos en la noche. Claro. Si se le ablanda, se le aflojan los músculos en la noche, ahí lo quiero ver. Claro, porque el tema del ronquido es como que la quijada, la mandíbula, le queda colgando. Entonces ahí, claro. Cataplín, cataplín, cataplero. Sí. Los Eso que le cuelgan la quijada. O sedantes. Aquí traigo colgando la quijada. Sí. Los tranquilizantes o sedantes como alprazolam, clonazepam, diazepam Sí. y lorazepam
Sí. al igual que el alcohol, pueden relajar los músculos de la garganta y producir ronquido. Es conveniente bajar de peso, porque los kilos de más originan tejido adiposo alrededor del pescuezo, señor. Claro, la papada. La papada, y el tipo ¡ay! Se la pasa roncando ahí. Prohibido fumar. Sí, señor. Estoy leyendo carteles que hay colgados por ahí. No, pero leen el informe, porque si no, no, Ah. vamos a... Los fumadores tienen más probabilidades de roncar. Las posibles razones incluyen la abstinencia nocturna de nicotina. Claro, Ah, mire bueno, usted. habría que levantarse cada hora, A fumar, un pucho. fumar un cigarrillo. Claro. Dormir de costado. Sí, Es conveniente dormir de costado. claro, eso le iba a decir. Sí, sí. Porque los que roncan es porque duermen boca arriba. Boca arriba. Una almohada, preferentemente larga y de gran tamaño. ¿Qué Sí, tal? ¿Cómo le señor. va? Encantado de Sí. saludarlo. ¿Qué tal? Presionada contra la espalda ayuda a evitar dormir boca arriba y así roncar menos. Yo tengo Bueno, una solución muy superior. A Que ver. es coser un bolsillo adicional a su camiseta en la espalda Sí. y meter adentro del bolsillo una pelota de tenis. Claro, está bien, porque no se puede apoyar porque... Claro, cuando usted se acuesta de espaldas, siente la incomodidad y se da vuelta. bueno, pero esto es una cámara de tortura o uno va a descansar, porque Señor, Bueno. El que duerme con el oso soy yo. La bueno, verdad sí, que señor, me- pero nosotros no somos dueños, discúlpeme, pero yo soy de Roncadores Anónimos. ¿Qué Sí. tal? ¿Cómo le va, ¿cómo le señor? va? Tan anónimo no parece ser. Claro, Bueno, no, no porque- parecen cualquier cosa menos anónimo. Sí. No, yo voy a decir un nombre fantasía, llámele Mario, me voy a llamar Mario, Bueno, Sí. ¿qué tal, A Mario? a los efectos. ¿Qué tal? ¿Cómo le va? No me llamo Mario, pero acá me voy a llamar Mario. Bueno, Bueno. Mario. Bueno, hola, yo soy roncador y me llamo Mario. Hola, Sí. Mario. Hola, Mario. Y ustedes tienen que decir, hola Mario, todos somos roncadores. Ah, Ah, hola, entonces Mario. Todos somos roncadores. Todos Bueno. somos roncadores. Entonces nos juntamos y Mario. contamos nuestros problemas y, bueno, las parejas que se han roto, las ¿Se han roto qué? que se han roto las parejas, todas. Ah, Los maltratos a los que somos sometidos por la Sí, sociedad en general. Por la- Yo vivo en una pensión Sí. con un pasajero que vino de las provincias. Perdón, ¿usted es un señor? Por supuesto sí. que sí, soy un señor. Ah, bueno, en la provincia se ronca mucho, ¿eh? Bueno, pero en este caso el roncador soy yo y mi compañero eventual de habitación fue a quejarse a la conserjería y me quieren echar de la pensión. Ah, bueno. Pero eso tiene que consultarlo con un abogado, un defensor de roncadores. No, tenemos que escrachar a su compañero que lo maltrata de ese modo. No tiene, no tiene por qué. Porque el roncador no lo hace a propósito. No lo hace a propósito. Según dice mi compañero, él tiene que trabajar y se tiene Y que todos tenemos que trabajar. Usted dígale. también, señor, o usted vive de renta. Bueno, según él tiene que trabajar, entonces parece que yo lo perjudico. Bueno, mire, Bueno. la solución es que los roncadores nos juntemos entre nosotros, porque A mí lo que me Claro. dijeron que con Que un durmamos- broche que en la durmamos nariz. juntos. En la pensión donde estoy yo, somos 7 roncadores en una pieza. los que duran Entonces- esos vidrios. Claro, tiemblan los vidrios, tiemblan. Pero no nos despertamos entre nosotros. ¿Por qué? Porque estamos preparados para no despertar ante el ronquido. Y Claro. pensamos que todos los ruidos los hacemos nosotros. Parece una sala de máquinas de un buque. Sí, esa sí. habitación. No se entra un tipo de afuera y no lo cree. Bueno, Bueno. por ahí me tengo que ir a esa pensión yo. Sí, señor. Le voy a decir algunos remedios caseros para A liberar ver. la nariz. Por ejemplo, si la tiene tapada. Enjuagues con solución salina.
Sí, Si tenés alegría, Alergia. tratá de evitar los ácaros del polvo. claro, sí, señor. Si el problema es la inflamación de los tejidos, por ejemplo, usted se lleva el tejido a la cama, yo me llevo el crochet. Sí, Bueno, un humidificador puede reducir la inflamación. Después hay que cenar liviano y mucho antes después de acostarse. Sí, bueno, Hay no que se puede tomar cenar a la alcohol. hora del almuerzo. Pero señor, no se puede tomar alcohol. Tiene que cenar a la hora del bueno, pero almuerzo. escúcheme, en todos los países civilizados del mundo Sí. cenan muy temprano. El único A las 6 país- de la tarde están cenando. Claro. Y acá son las 12:30 de la noche y usted va a Babieca y no hay un lugar. Sí, señor. ¿Por qué comemos tan tarde los argentinos? Es una pregunta, ¿eh? ¿Usted quién es? Yo soy un periodista. ¿Qué periodista destacado. malhumorado es? Soy un periodista destacado y formador de opinión. Digo, ¿qué nos pasa a los argentinos que comemos tarde? Vaya a formarla a otro lado, señor. Ir a dormir con la panza llena no es recomendable, ¿eh? Claro. Pero mucho menos recomendable es dormir con la panza vacía, le digo. Claro, peor. Bien. Y bueno, en realidad es un punto intermedio. Uno tiene que comer muy liviano a la noche, apenas un sándwich, un pedazo Sí, de yo queso. como siempre, ¿sabe qué? ¿Vio esos palitos que tienen azúcar alrededor? Sí, sí, de Que algodón. Se arma Sí. como un algodón. Eso es muy liviano. Sí, Sí, y bueno. muy sano, sí, para irse a dormir con el No azúcar. pesa nada. Sí. Las tiritas, ¿sí o no? ¿Qué tiritas? La que No se sé qué ponen tiene. en la nariz, ahora le va a explicar. No está comprobado científicamente que sirvan para nada. Hay que consultar siempre al médico y contar los ronquidos. ¿Cómo van a contarlos? ¿Quién los cuenta? Su mujer, por ejemplo. Dice, Encima contame no. los ronquidos por minuto. Y está ahí la pobre mujer. 1, 2, Claro. 3. Diciendo, este tipo ya me tiene tan podrida. Bueno. ¿Y qué más? Claro, porque hay algunos que roncan seguido y otros tienen un ronquido extraño, muy, muy largo. Largo y súbito. Sí. Por ahí sí, está en señor. silencio y de golpe. ¡Oh! Sí. Y uno se pega un jabón. Sí. No, y a veces está el ronquido con jadeo. Sí, ¿Qué ¿está es? seguro que es un ronquido? Porque, bueno, Sí, sí, porque dice. Y después se hace. oh, Y sigue. Es- no me es está, un- no me está gustando nada su actitud. ¿Eh? No, pero es un jadeo panicoso, ¿eh? No es un jadeo de gozoso. Bien. Acá dice que los hombres roncan más que las mujeres. Cada 4 hombres que Sí. roncan, hay 2 mujeres que roncan. ¿Viste? Bueno. Debe ser un espectáculo digno de verse. Son 6. Sí, 6 en una cama, 4 hombres, 2 mujeres, todos roncando. Sí. Bueno, un 40% de los adultos ronca. Sí. Un 20% lo hace siempre. Y hasta un 10% de los niños también roncan. Mire. Qué bárbaro. Aquí No ronco sabía yo, señora. Bueno, roncador quiere decir, en el mundo del turf, un caballo que malo, que no corre. ¿No? Roncador quiere decir que en los momentos decisivos de la carrera, el caballo. Sí. El perezoso. roncador quiere decir una forma, un fleco propio de los barriletes que con el viento produce una especie de ronquido. Ah, Mire Eso se usted, llama- claro, como un aleteo. Claro, y a esos flecos les llaman roncadores. Bueno, digo, por hablar de algo. Vamos a ver. Aquí ¿quién de nosotros, de ustedes ronca? yo me asumo, ya lo dije, yo ronco. Yo ¿Usted, creo que Guillermo? no. No, creo que no. Creo que Barton. Bueno, lo dije yo, yo no es creo para que que me tampoco. acuse usted si que yo soy, que usted no y yo sí. No, yo creo que no ronco.
aunque muchas personas han tratado de difamarme. Ah, bueno. Hay una campaña de desprestigio. No, entonces debe roncar usted. Debe roncar. Si le No, dicen que señor. ronca, debe roncar. Cuando le digo que no ronco, no ronco, señor. Ahora, que hay algunos que andan diciendo por ahí, bueno, ¿qué quiere que haga? Sí, además hay maledicentes en todas partes. eso sí. Pero el roncador además tiene el riesgo de tragarse bichos, ¿vio? Durante la noche. ¿Tragarse qué? Tragarse bichos. Ah, Sí, bichos, señor. ¿qué bichos? Bichos, insectos. Una mosca, por ejemplo, que pasa O volando. esas O sea, ¿qué mariposas. puntería tiene que tener la mosca para pasar justo que el tipo está roncando? Y Bueno, la aspira. Pero pueden ser esas maripositas de la noche también. Sí, la mosquita. Lo mismo, ¿qué diferencia hay entre tragarse una mosca y una mariposita de la noche? Ninguna, no es una degustación de moscas esto. No, digo. claro, no es saber, una- ay, yo prefiero, si hay que tragarse algo, prefiero una mariposa de la noche. ¿Sabe Señor, lo que tiene que hacer el roncador? Dormir boca abajo. Es imposible roncar. Sí, pero boca usted abajo. no domina la voluntad en el dormir. De pronto se da claro, vuelta. tiene que estar Ah. en control todo el tiempo. Claro. No, señor. Pero tendrían que vender una especie de máscara, Sí la como venden. como esas para gas, Sí la y venden. duerme con la máscara puesta. Sí, señor, Ahí sí no pero se la va a tragar nada. La venden, es una mascarilla de goma. Sí, señor. Sí, señor, la venden. Bueno, a comprarla entonces. Pero usted se da vuelta y está incómodo con esa mascarilla de goma. Bueno, ¿qué querés, No se puede Angelito? descansar, señor. Y no duermas, quédate despierto. Sí, sí. Bueno, Es muy difícil. ya estamos pasados de tiempo, así que me voy a Bueno. poner a dormir. ¿Que vamos a hacer una pausa primero? Sí, ¿no? Sí, Sí. porque viene la gente del trío sin nombre. Ah, Que son- sí, sí. Como Hasta su nombre que se lo indica, son acomodan y tres. todo. Imagínense. Sí, enchufan las cosas y así. Así Bueno. que vamos a la pausa, por favor. Dale.